Nhiam bɛ la warɛgak naan canɛ nɛn min ca gɔ̱r kumɛ Sudan, la Sudan government mi cɛ gɔ̱r kumɛ Junub Sudan kɛɛl kɛnɛ company ni, ala oil company ni tin lät kä Junub Sudan. Warɛgak mɛ ca gɔ̱r ni kɛ cäŋ 28 kä pay 10, kumɛ Sudan cɛ kumɛ Junub Sudan cɛ notify ɛn ɣöö pipeline, la pipeline naan nyuakɛ Sudan kɛnɛ South Sudan in kulɛ jal kɛ oil an la ja̱a̱thdan ba gäk. Reason di kɔn ga̱a̱kɛ jɛ siasia kɛnɛ field report kɛ ɣöö ŋun lar rɔ̱diɛn kɛ field tɔ rɛy ko̱r Sudan tin kulɛ relate kɛ pipeline kɛ kɛn ti kɔn tin bakɔ ruac jɔɔdiɛn ti bakɔ nuŋ yɛ ala episode ɛ nhiam. Episode ɛ rɛw wä däm bakɔ ruac jɔɔdɛ ɛ ɣöö Salva Kiir cɛ jiɛɛn cɛ wä kä United Arab Emirates, cɛ wä kä Dubai. Information di kɔn bä raar kɛ jiɛɛn ɛ jiɛɛn kɛ jɛ baat mëë jiɛɛn. Lat kɛ jɛ ɣöö mëë jiɛɛn ɛ jiɛɛn kɛɛl kɛ ji̱ dhɔaarɛ. Cɛ jiɛɛn kɛɛl kɛ nɛy ti 20, nɛy ti 20 ti tekɛ wi̱c dhɔrɛ. Cɛ kɛ naŋ rɔɔdɛ kɛɛl mi luni ɣöö cärɛ kɛ ɣöth mëë wɛɛkɛ. So jiɛɛn ɛ jiɛɛn kɛ jɛ jiɛɛn canɛ liŋ kɔn diaal ɛ jiɛɛn mäni naŋ ɛ naŋ ɛ jɛ kɛ matar, lakin cuɔpdɛ kä Dubai. Ɣöö cɛ ni jac kä Dubai, cikɛ ji̱ kɛ ri ŋak kä Dubai kɛ mission ɛ wɛɛkɛ jɛ as a diplomatic mission. Thilɛ mi kɔn nɛn thi̱n män täm. So tɔ̱rɔ̱ kɛ ti ban ruac jɔɔdiɛn kä ɣöö mi ci Salva Kiir mi jiɛɛn kɛɛl kɛnɛ gɔlɛ cɛ wä kä Dubai. What is the implication of that? Ɛŋu nyuthɛ kɔnɔ kɛ Junubin, kä ŋu nyuthɛ ja̱a̱ŋɔ kɛ ja̱a̱ŋ, kä ŋu mi la future of the government of South Sudan in case mi cɛ tuɔɔk kɛn tuɔɔk mɔ. Min diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ ɣöö Bor, la Bor community. Bor cɛ kɛ ŋak däär. Cɛ kɛ ŋak däär, ca go̱rɛ kɛn ɣöö nɛnɛ bikɛ li̱w ba ko̱r ba tɛr, kä ca rɔ̱diɛn ŋɔam. Ca rɔ̱diɛn moc kɛ mi la cɔal Red Belt. Red Belt mɔ ku kɛn support kɛn diaal, kɛn Bor diaal, ni kä siasinkiɛn, ni kä mänkiɛn, ni kä gaatkiɛn. Ti go̱r go̱r ba rɔ nyoth ciɛ kɛ communities ti kɔ̱kiɛn tin tɛ̈r kɛ ko̱r kɛ gaŋ community nikiɛn. So nɔnɔ yɛ kɛ caught in the middle. Kɛn ta̱a̱ pan ɛ canɛ nɛn kä ɣöö ca kɛ label as a rebel, as a enemy. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋkiɛn jɛn kumɛ ja̱a̱ŋdiɛn cɛ kɛ lath däär. Mi kɛn i̱ bakɔ guɔ̱ɔ̱r ɛ ko̱r. Mi kɛn bakɔ päl kä ca rɔ moc buar kɛ ɣöö ca mi ci jɛn ɔ ya kɔn support kɛ nhiam ɛ kɛn. So tɔ̱rɔ̱ kɛn diɔ̱k ti kɔn bakɔ ruac jɔɔdiɛn mɛ la lar ciaŋ kä ɣöö mi ci raan jɔw mɛ la jek. Gɔw di kɔn di guɔ̱ɔ̱r nɛy kä Duŋdi̱t Media, biɛ like kä biɛ share baat mi ciɛ kɔn liŋ. Kɛ ɣöö nɛ bɛ gua̱th ŋuan bɛ kɛ cop kä bɛ nɛ kɔn ŋuan bɛ kɛ ja̱a̱l liŋ ɛmɛndan ɛ no̱o̱ŋ nɛy kä Duŋdi̱t Media. Kɛ ɣöö nɛ bakɛ loc thi̱n kɛɛli kɛn tin kɔn di cakɛ no̱ŋ yɛ ala puɔ̱nyni da̱ŋ diɔ̱k. Puɔ̱ny in nhiam mɛndan ruac kɔn jɔɔdɛ ɛ shutdown ta̱a̱ndan ɛ ca gääk ni oil pipeline. Cakɔ lat yɛn ni ɣöö reason in ga̱a̱k oil pipeline ɛ ɣöö Rapid Support Force kuɛ advance. Canɛ liŋ kä ɣöö cɛ El Fasher, one of the big city kä Western Sudan, mi cɛ siege kɛ 18 months kɛ päth da̱ŋ 13 tɛ ko̱r liŋ kɔn diaalɛ cɛ käp. So El Fasher is a strategic kä kɛn all the location of oil tin te kä South Sudan. Kä ɣöö in this coming day they are under threat bakɔ control a Rapid Support Force. Nɔmɔ report kä field. So cɛ government of Sudan cɛ pause automatic as a de jure kä ɣöö bɛ oil pipeline bɛ shut down. Bɛ shut down kɛ ɣöö di thokdɛ ɛ Port Sudan. Sudan tekɛ ability kä ɣöö bɛ gäk ci oil pipeline cɛ bi flow to the Red Sea. Rapid Support Force tekɛ ability kä ɣöö bɛ pipeline bɛ gäk thaarɛ kä ɣöö ci oil ca bi drill, ci production cɛ bi wä. So this is a very big issue that South Sudan cɛ pit kam ko̱r da̱ŋ rɛw, kam North Sudanese da̱ŋ rɛw ti nyieny kä ɣöö politically South Sudan kua accuse, ala kumɛ Salva Kiir kua accuse kɛ support of Rapid Support Force. That mean in political term kä political view tekɛ complication kä kumɛ Sudan. Ɛn ɣöö ram ɛnaan ɛn mɔ hadudiɛn bi kua support ɛ kumɛ Junub Sudan. Mi wee oil pipeline mi wee wä control kä bɛ ŋot kuɛ plow. Biɛn support ɛmɔ bɛ ŋot kɛ mi wɛɛkɛ wä. Bɛ Korean bɛ ŋot kɛ mi wɛɛkɛ wä. Private support force bɛ ŋot kɛ mi tɛɛ kä upper ends kɛ support can come in many form. A cäŋ thilɛ South Sudan mäc direct kä mɛ Rapid Support Force. They are supporting them politically. They are supporting them with a small finance. Kuakä support kɛ spare part of their machines. Kuakä support kɛ logistic. You talk of oil. So kuakä support kɛ ti ŋuan kɔ̱kiɛn that they are enjoying kä South Sudan. Mi lot ɣöö ti yet tɔ̱rɔ kä siasa ca government of Sudan ca force kä bɛ oil company bɛ kɛ inform kä ba oil pipeline ba shut down. So mɛ te kɔn thi̱n te kɔn kä oil pipeline now ca shut down. Ta̱a̱ wä la kɔn la ni ciaŋ ɣöö ja ga̱a̱k ni kɛ ŋu kɛ ŋu, as we see it exactly how it happened. Thil ram biɛl di ɣöö oil ka̱n shut down, ca shut down. So complication kä mi ya ku shut down ɔ for how long banɛ liep i̱di? Ɛn sɛrɛ ɣöö banɛ liep ni ko̱r Sudan man wi̱i̱ thuɔ̱k. Who win? Ɛŋa ci win ɔ? Will establish a relationship with South Sudan ba pipeline ba kulɛ nyɔk mi kua̱r lɛp. Kä ŋa bi win ɔ inɛy? Ɛ question mi thil answer kä Sudan. So mi luni wä from today, from the 28 ca gɔ̱r warɛgak kɛ pan South Sudan cɛ te däär. Cɛ thil mi yual oil mi ba operate kɛn. Bi lunyni kɔn kä nyin kɔn tin kɔn ŋäc kɔn kɛn wen. Kɛ what left baad mi ca oil mi ca gäk ɛŋu ci duɔth ɔ? So we have the local revenue ti kua generate within. We have the border access ti kɔn jiɛ kä border. We have the gold mine. So kä tɔ̱rɔ̱ kɛ kɛn ti muɔ̱ny muɔ̱ny ti kɔn ti wen cikɛ jɔc cam kɛn kɛ kɛ rɛy ti kɔn cam kɛ. Even today they will still ba cam ni niɛŋ kɛ ɛ kɛn. So the government of South Sudan is now going to collapse, collapse. Ku ŋäc kɔn ɛ kä ɣöö kɛn yio̱w oil. No matter what, cakɛ jɛ kɛ cap Junub Sudan ku thil developmental activities ti kua carry out kɛn yio̱w tɔ. But kua government diɛn ni kä security, ni kä bribery, ni di kɔn kuuk. Kua kɛ kɛ yio̱w bi ta oil. So if it is now that oil ca gäk, kɔn diaal ca nɛn nɛn ni ɣöö ca gäk. Thil ram bi diɛw ni yɛ ɣöö there is a problem in the government of Jiɛŋ. Kä kumɛ ja̱a̱n mi te kä Juba. So nɔnɔ ɛ issue of oil kä ɣöö cɛ tuɔɔk is a de jure kumɛ Sudan cɛ force kä ɣöö bi oil mɔ bɛ pipeline bɛ shut down. And the reason kɛn kɔn ya kuɛn kä ɣöö politically kumɛ Junub Sudan la kumɛ ja̱a̱ni is supporting Rapid Support Force. Jɔwɛ ca liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Duŋdi̱t Media ŋot ɛ banɛ wee wä. Dee kɔn lar mi tɔt. Ŋäc kɔn diaal ala ja̱k kiɛ petroleum rɛy wi̱c kä South Sudan ɛ very important kɛ economic duŋ South Sudan. Ko tin diaal kɔn lat kɛ rɛy wi̱c kä South Sudan lat kɛ date kiɛ kɛ jɛn ja̱th ɛmɔ. Ja̱th jɛ lat kɛ ti diaal rɛy wi̱c kä South Sudan. Duŋni kɛnɛ diaal kɔn lat kɛ cɛ kɛ duɔ̱p cuɛrɛ. Lɔ cakɛ lɛ direct kä ji̱ ci nɛy ti kɔn in te rɛy wi̱c kä Junub ci kɛn benefit thi̱n. But ku kumɛ Kiir Mayardit ku benefit thi̱n ci rɛ mɛn ca liŋ. Ku benefit kɛ dup ti ŋuan. Kɛ warɛgakdan ca gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ, ala ja̱th petroleum ca gɛk already, cɛ function anymore. Ci rɛ mɛn ca liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ci Duŋdi̱t Media cɛ jakä very clear loŋ. You know, ɛn ja̱th ɛmɛ, mi ca gɛk rɛy wec kä Sudan, ala ja̱th South Sudan la petroleum mɛ. Ɛn gakdɛ, jakɛ kumɛ South Sudan ko bikɛ te rɛy rikä kodi, ti diaal latdɛ kɛ kɛ ŋu, latdɛ kɛ kɛ ja̱th ala petroleum. Cäŋ mɛn cakɛ ji̱ kɛ Junubin, tëëkɛ ti ŋuan lɛt kɛn kɛ kɛ kɛ. Mɛ nhiam, ja̱th ɛmɔ ɛ jɛn kɔk kɛnɛ ni tin cual kɛ ji̱ Uganda, Uganda People Defense Force. Kɔakɛ kɛ kɛ jɛn ja̱th ɛmɔ. Ja̱th ɛmɔ, ɛ jɛn ja̱th ɛ da̱a̱n a kɔakɛ Nuɛr wɛw. Nuɛr in kɔn kua Nuɛr kuak lɛ näk. Kɛn yur kɔn ka̱m kɛ kɛ. Ja̱th ɛmɔ, ɛ jɛn ja̱th ɛ da̱a̱n a ka̱m kɛ Deng Nyagwɛlɛ Force. Ɛn ɣöö yɛn, nyieenyɛ kɛ Nuɛri kä Fangak. Ja̱th ɛmɔ ɛ jɛn kɔakɛ ni diaal rɛy wi̱c kä South Sudan. Ni diaal in kɔn, ɛ weni kɛn itin kɔn ti la ji̱ UN, Ɛ wänɛ ki IGAD, ɛ wänɛ kä Africa Union ni, ni diaal ti kɔak kä kɛ just duŋ South Sudan ɛmɛ, mɛ ku kɔn ruac in ɣöö ca jɛ gɛk. Right now, mi cɛ wä jiɔc ɛ gua̱n ɣöö nɛnɛ ca jɛ, ca jɛ gɛk. What will happen? Mɛ nhiam ci kɔn ŋa̱c in ɣöö nɛnɛ kumɛ. Ɛ duŋ South Sudan ca jɛ gua̱n in ɣöö kɛn ci kɛ Rapid Support Force, ci kɛnɛ support. So mi jak ɣöö ɛn ja̱a̱th ɛmɛ mi nɛn yɛn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ mi jakä ku ba jɛ gɛk. Ɛ lo̱c ca jɛ bi lɛ bäni. Ɛ cäŋ ca nɛy ti cual kɛ Rapid Support Force ca kɛ joc bä kä Sudan. Ɛ ca kɛ lɛ joc ɛ kumɛ Sudan. Ŋi̱th jɛn ɔ bi South Sudan bikɛ tekɛ riɛk kɛnɛ ŋa kɛnɛ Sudan. 'Cause ɛ nɛy ti ci kɛn kumɛ Kiɛ mi adi ci kɛn ɛ guany in wun ɛnɛ ɛn ɣöö tëëkɛ tet kiɛ kuɔ nɛy ti kɔn cɔal kɛ Rapid Support Force kuɔ kɛ support. Right now mi jakä kɛ ɣöö ca ja̱th ca jɛ bi mal lɛp. Mi ca ja̱th bi mal lɛp bi ciaŋ bi tet kä South Sudan. Ti diaal bikɛ jiäk thil mi bi rɔɔdɛ lat. Kiɛ thil mi bi rɔɔdɛ lot kɛ ɣöö lat kɛ kɛ ŋu lat kɛ kɛ ja̱th. Ɛ jɛn mi lat kɔn in wun ɛnɛ mi ca jɛ ku gäk ɛn tämɛ. Ɛn function duŋ government duŋ ja̱a̱ni bɛ kulɛ lɛt i̱di. Gua̱n mi mɔ ca ti diaal ca kɛ gɛk. Gua̱n mi mɔ ca tin kɔn in guic kɛn kɛn wä bi kɛn yio̱w thi̱n ca kɛ gɛk. You know, tëëk report banɛ wä liŋ i̱ yɛ min ca lat ji̱ UN, kɛ jɛn kui̱ ti diaal ti kui̱ ko̱r ti tini ban jɛ wä liŋ i̱ yɛ gua̱thdan wä kɔn lɛr mi wä kɔn thuk i̱ yɔ. Canɛ jɛ liŋ in mɛn kɛl wanɛ wä nyɔk. Rapid Support Force kuɛ advance. Cɛ government of Sudan cɛ force politically kɛ ɣöö bɛ tied, bɛ cut. Kɛ ɣöö nɛ mi wee wä ŋot kɛ mi kuɛ support ɛn kumɛ South Sudan with pipeline. Kumɛ South Sudan will still supporting Rapid Support Force. Bi Rapid Support Force bɛ ŋot tɛk upper hand kä ko̱r dan tɛɛrɛ kä Sudan. Politically, there is no any relation again kam South Sudan kɛnɛ Sudan government kä Port Sudan. Nɔnɔ ɛmɛ dan lat kɔn kɛ duŋ kä wä pipeline ca gäk. Mi lun wä yɔl ɛn tämɛ cɛ kään ciɛ part of our resource ti banɛ use for this time. And because of this reason, government of Ja̱a̱ŋ, government Salva Kiir is now in a shaky position. But ɛ ti jɔc ni a kɔr ni ti riw there is a problem economically direct to individual ti kɔn ti cam kɛ kum. Min daan lat ɛ wudɛ yɛ ta̱a̱ jakɔ lat. Ɛ ɣöö President Salva Kiir canɛ nɛn jɛ jiɛɛn jɛ wä kä United Arab Emirates kä Dubai. So mɛ cɛ wä mɔ, as usual, la ka̱ŋ a naath wee for diplomatic mission. And most of the time la wee kɛ for medical check-up that we know. Mɔni mi la di cäŋ in raan cɛ wä for diplomatic mission, we are all aware ɣöö wee for medical check-up as a usual position kä kɔn. Lakin mɛ jiɛɛn ɛn tämɛ, ciɛ diplomatic mission ɛ dan cɛ slip, cɛ bath, cɛ disappear rɛ jam. Ɛn ɣöö cɛ land wi̱nith kä United Arab Emirates, ca receive ɛ ŋa, cɛ jiäk ɛ ŋa, ɛŋu cɛ dol ɔ? And where is he now? Thil information about it. You can go to international media, ciɛ bi jek. Bi wä kä local media, ciɛ bi jek. Bi jek within the office of the president. There is no any sign of where is the president now. Kä Dubai. La ti kɔn ti ci lɔ bä nhial ti kɔn nɛn kɔn kɛ ɣöö President Salva Kiir mëë jiɛn ɛ jälɛ kɛɛl kɛ ji̱ dhɔaarä ti 20 ni ti 20. So what is the reason? Unusual. Kɛn bä jiɛn ni 20 dhɔrɛ bɛ wä ro̱l diɛn kɛ. So ci na kä wä thi̱n kä analysis kä the reason den tuɔɔk kä bä ni 20 bɛ kä naŋ ɛ ɣöö cɛ kumɛ cɛ wec cɛ hand over to someone kiɛ cɛ päl kä dilemma. Ci speculation ni bɛ nhial kä ja̱a̱ŋ kikɛ nyuur bɛ jiɛn Salva Kiir. Salva Kiir as individual, he was trying to make transition. Kä gaar ɣän cä jiɛɛn wä Jɔn. Cɛ wä moc ɛ raan ɛmɛ cɛ wä kämɛ jɛ ciɛ kɛ Bol Mel ɣöö duɔth rɛy wec. Ci nɛy diaal including his own family cikɛ rɔɔdiɛn jiɛc kɛn diaal cikɛ kac ni nhial kɛnɛ ja̱a̱ŋ diaal ca jiök what you are doing is not right. Cɛ bi tuɔɔk. Mi ci ram jiɛn jiɛn ɣöö duel wal kiɛ mɛ guur mɔ lätdi, do it. We will decide ourselves who will be the next leader. So nɛy ti ŋuan kɛn as a family of President Salva Kiir, as his supporters, kä Warapdiɛn ni la ala gok real kɛnɛ enthusiast ti kɔn te dhor rɔɔkiɛn ca puɔl naŋ, ca entrusted with all the security power. kä country ɣöö security kɛɛliw ni kä army ni kä organized forces. Ɛ kɛ te te dee puɔl naŋ. Let Bol Mel remain as a political figure. Mi tɛkɛ nyin siasa ti wee kɛ lätdɛ. Anything related to security is under Paul Nang today. That bring us to the question of, in case mi ci Salva Kiir ram mi ci jiɛɛn, mi cɛ jiɛɛn permanently kɛnɛ gɔl a kɛɛl for any reason, mi go̱o̱rɛ ɣöö bɛ kuäär bɛ päl kɛ jɛ. The only person now who can intimidate South Sudan, including Bol Mel, including who in Juba, ɛ Paul Nang. So this is the area where mi ci Salva Kiir jiɛɛn kɛnɛ gɔl ɛ puc, Paul Nang now is the only person who will make a plan coup. Coup mi ca plan that we will all see. Kä mi ciɛ jɛn inɔ, ɛ Salva Kiir duundɛ wä jal kɛ duel wala wä jɛn wänɛ bi luny kä South Sudan. Okay. But if not, the point jɛ ruacdɛ kä ɣöö now the only person mi tekɛ power who can do anything in absence of Salva Kiir ɛ Paul Nang. So ŋäc kɔn diaal interest in nööŋ kɛ Paul Nang ɛ. Can ruac jɔɔdɛ ni ciaŋ la ruac kɔn kä Duŋdi̱t Media wanɛ mɛ kä ɣöö Paul Nang mɛ wuɔɔc kɛ jɛ. Kɛnɛ mɛ wa luuc jɔkɛ, what are they? Cakɛ analyze politically. Kä ta̱a̱ naan ya car kɛ la tribe, la family of Salva Kiir cakɛ lat yɛ kɛ pek ɛ ci wä. Now is the only person mi ku family of Salva Kiir kɛnɛ community of Awan Chan ku rely on him. Yɛn ram mi naan dee ko̱riɛn kɛnɛ luakiɛn dee ko̱riɛn dee tɛɛr jɔɔd. So forget about Bol Mel. Forget about Bol Mel. That is what we always tell you. La ya lär yɛn ni ciaŋ ɔ Bol Mel has no room. Thil room ɛn walɛ. La nɛ ɣöö Bol Mel has to fight for this position. Ɣöö bɛ la president bɛ tɛɛrɛ yɛ la ko̱r. And this is the time now that he can prepare himself. Kɛ ɣöö derɛ nyieny. Gua̱a̱ ba kuäär naŋ thi̱n ɛ Paul Nang ɔ. Derɛ kuäär mi go̱o̱rɛ dee duundɛ kap nhial ɛ wanɔ. If not, bɛ slip. Bɛ wä mäth. So tɔrɔ kɛ ti lot ɣöö nɛnɛ mi ci Salva Kiir ram mi ci jiɛɛn permanently with family members as we hear the outcome. Jɛn ta̱a̱dɛ mi lät nɛ yɛ kä ɣöö project kiɛ the power projection. Jɛn ta̱a̱dɛ mi cakɛ lat kä ɣöö ramdan mɔ right person kä kɛ ja̱a̱ŋ kiɛ kä group Salva Kiir to take the power ɛ Paul Nang. And by the way, ŋäc kɔn ta̱a̱ na la rɔɔdɛ kä Warap. Ben ɛ Tony, ben ɛ Gogrial. So ŋäc kɔn ta̱a̱ na ja escalate kɛ jɛ män ɣöö bokɛ cap kɛ rɛy nhiali. So that is not our concern. Ku ɣöö kɛn thuɔ̱k kɛ kɛn kulɛ ben kɛ nhial tɔ. It is their own concern. Lot ni kɛ nɔmɔ tëë kɛ bɛ thɔɔdɛ go̱l mi den ruac about it. Ku ɣöö mɛn tuɔɔk kä Warap ɛ di̱t ŋu kam ni kiɛn. Implication dɛ kä national issues kɛ ŋuni. So nɔnɔ ɛ mɛn da̱a̱n a luni ni puɔ̱ny of President Salva Kiir ja jɔr kɛ lɛ kɔn information about ɣöö tɛni banɛ kɛ lip kä mi jɛn tharɛ nɔmɔ jɛ ruac naan a jakɔ kuɛn ko the whole person now ɛ Paul Nang. Mɛn diɔ̱ɔ̱k diɛn ɛ ɣöö Dinka Bor. Bor cɛ kɛ ŋak däär. Mi cual Red Belt ca form ɛ kɛn unknowingly ɛ kui̱ kɛnɛ. Ca cu form, ca situation of Junub Sudan ca neglect ɛ kɛn, ca dhɔt. Kui̱ kɛ jɛ ɣöö kumɛ diɛn in ja̱a̱ŋ thil ram mi dee ŋu lɛl, we can organize ourselves, bakɛ ŋu lɛl rɛydɛ kɛ ŋut dɛ kɛ ŋut dɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö liak mi cɛ di̱t kä yɛ without practical implementation. Bia rɔ̱dun thiam. Ca rɔ thiam kä Bor. So Red Belt cä kɛ raan ɛ käc ɛ nhial, we see all of them. Mäni Makuei Lueth ni, mäni ŋa̱a̱ni kɛn all the top official kä Bor kɛn Red Belt. A part of the community defend like any community organization ti kɔ̱kiɛn. They support it in and outside. So now cɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ escalate. Ci Red Belt cɛ lat ni ti ciekɛ nyin dɛɛl thar juɔ̱ŋ la latkɛ. Ca rɔ luäŋ kɛ ɣöö ba declare kɛn ɣöö rebel movement pa̱ny mi nyieny kɛ kumɛ, but the activity ni Red Belt, they are showing that ɣöö tekɛ against government. Ku express ni grievances nyin Bor tin lo̱o̱k kä kumɛ. Kɛn ku express practical tɔ ɛ Red Belt. So now ci duɔ̱ɔ̱r ben nhial kä ɣöö ya Red Belt ca label la rebel movement. Ci Bor wëë lik Te duɔth ɔ kɛn those individual Red Belt members. Ciɛ kɛ gaatkiɛn ɛ yuɛr wi̱ni kɔn la kɔn ka nɛn kɛ nɛy te ba go̱r ni pa̱nykiɛn ba raan jek ba käp. Kɛ ɣöö di cikɛ thil political backing. Ca kɛ wuɔn ɣöö nɛnɛ ma ram mi lar jɛ kɛ ɣöö Red Belt is a community depend or something is in tɛɛrɛ jɔ. Cikɛ biɛt ni kɛn diaal ni Kuɔl Manyaŋ mani ni Makuei Lueth. Thil ram bi rɔ nyɔk mi ri̱t ɛ Red Belt ni ɛ duŋ community kɛ ŋu. Ca pal kɛ kɛ. Ɛn individual of Red Belt mi wa jek is up to him. So mi lut ɣöö nɛnɛ jɛn la nɛ kɛ Bor cɛ kɔɔr in mediocrity. Ca Red Belt bi support ɛ kɛn. Kä pälɛ. Kä jɛn the interest of Bor diaal political kɛ ɣöö dee kɛ tekɛ movement mi dee na lɛ threat ciɛ movement ni kɔ̱kiɛn. Cɛ ŋak däär. So now canɛ liŋ ɣöö nɛnɛ ca battalion ca jak from Juba cɛ wä Bor. The target a yiëë Bor ba wä jek te mayɔ. Mɔmɔ cam mi jɔl wiɛl wiɛl rɛy rɛ̈ɛ̈k Bor ɛ Red Belt member. You will face the consequence. So mi luni ya rɔ naŋ kä mi ka luɔt kanɛ ŋa̱c ɛ kɛn kanɛ calculate. Ruac ɛmɔ ɛ jɛn in daan in dee kɔn lat kɛ kui̱c kä ɣöö Bor cɛ kɛ ŋak däär. Wul kɛn wen ɛnɛ kuk rebel is difficult for them. Gual wä pal kɛ jɛ. It is now the problem. Bɛ ku loc rɛydiɛn bɛ ku mi maayɛ kɛ bɛ nɛɛkiɛn tin supporters of Red Belt bɛ ku nyɔk mi kuɛ kam raar. So they will suffer. As a mal. Guay, ci lɔcdan tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱dan ci kɔn ruany ti canɛ kɛ liŋ kɛ jɛ. Ci kɔn lɔr ti gɔw ɛlɔ̱ŋ canɛ kɛ liŋ ti ca lat kɔn Duŋdi̱t Media, canɛ ti ŋuan canɛ kɛ liŋ gua̱a̱th mɛ. Ci dee mɛn ci kɔn liŋ kä ti diaal kɔn in ca lat kɛn gua̱thkiɛn. Kiir Mayardit cɛ wä lik rɛy wecɛn daanɔ cɛ wä thi̱n kä Dubai, thil ram ŋäc gua̱a̱th daanɔ ti thi̱n, of course, nobody know. Ɛn ɣöö ŋu mi cɔɔdɛ la̱t kiɛ ŋu mi tuɔɔk rɛy wecɛn wi̱nɛ mi thil ram ŋäcɛ. Dee kɔn kulɛ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ, Kiir Mayardit, of course, ŋäc kɔn ni wä nɛn ɣöö jɛn ram mi mɔ mi dɔ̱ŋ dee jiɛɛn rɛy kumɛ kä ce̱tkɛ mɛn daanɔ nɛy ti ŋuan ku kɛn suspect ɛn ɣöö jɛn ca gua̱a̱dɛ, ca jɛ thop. Duŋni ɣöö ca jɛ kulɛ lat tin duɔ̱ɔ̱p daanɔ ca thop kɛ jɛ. Ti na thi̱n kualɛ lat dɔ̱ŋ mi muny amɛth kɛ piny kɛ ɣöö ca go̱r mɔ ba jɛ ŋa̱c cɛ mi cɛ nɛmɛ. A jɛn mi kuɛn a liŋ kɛ jɛn tämɛ. Ruac na mi tuɔɔk jɛn ɛni, mi dɔ̱ŋ dee kɔn ruac thi̱n. Ɛ ji̱ UN already ci kɛn warning ci kɛn a thop. Cikɛ warning ci kɛn a thop ɛn ɣöö South Sudan tɔm bɛ te gua̱a̱k ko̱r mi di̱i̱t. But canɛ report mɛ can jɛ mi liŋ bɛ car dan min goc kä min ca lan wän ce̱tkɛ duŋ Salva Kiir Mayardit. Cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö nɛnɛ South Sudan ci kɛn order ci kɛn a thop. Cikɛ ji̱ UNMISS. Ɛ wa UNMISS ci kɛn shut down. Ɛ la drone helicopter kɛ rɛy nhialikiɛn diaal ɛn walɛ kɛ cäŋ 23 kä pay 10, 2025. Ci kɛn order ci kɛn thop ɛn ɣöö thilɛ rɛy nhial mi bi jal, ci kum South Sudan cɛ nɔmɔ cɛ jɛ lat. Ci kɛn order thop ɛn ɣöö nɛnɛ, UNMISS helicopter, UNMISS aircraft, wa ca kɛ grounded. Thilɛ mi go̱r kɛn ɣöö bi jal. Nɔnɔ. Ɛ nyɔk bini, ca wä closure of protection of civilian post site. Wa go̱rɛ kɛn wä ba kä gek in diaal wä ni kä UNMISS kiɛ wä ni kä poc ŋäc kɔn poc. Kɛn guäth diaal tɔ go̱rɛ jɛn täm ruac kɔn ba kɛn diaal ba kä dhil kap cuŋ. Ca dɔr mɔ ca ji̱ thop. A kuɛn jɛ yɛ kɛ jɛ wä dan ca wun gua̱a̱th mɛ. Ram dan in ruac gua̱a̱th mɛ ram kɛl diɛ jɛ mi la foreign minister rɛy wi̱c kä South Sudan. Bä jɛ kuɛn jɛ kɛ thok English kɛ ta̱a̱ danɛ ci kɛn lat kɛ jɛ. Kɛ go̱o̱r jɛ nɔ banɛ tekɛ cop luaac kɛ mi nanɛ ca lat gua̱a̱th mɛni. Wut ɛmɛ, mi nɛn kɔn mi gua̱a̱th ɛmɛ, ram kɛl jɛ ram dan dɔ̱ŋ ci message ci gɔ̱r mi mɔ bä jɛ kuɛn kɛ thok English kɛ duɔ̱p danɛ ca lat kɛ jɛ. South Sudan order UNMISS shut down ground helicopter. In Juba, October 30, 2025, the government of South Sudan has ordered all UNMISS helicopter and aircraft grounded and directed to closure of protection of civilian site, according to a statement from the Minister of Foreign Affairs. Wut ɛmɛ ran Foreign Affairs kiɛ ram dan la mar la ka lɛt kam wi̱ni. In a note verbal date on October 28, the government demanded UNMISS shut down its temporary and company operating bases, reduce international troop by 7%, and ensure the next force commander is jointly approved by both parties and preferably by Africa. Juba said the move aimed to uphold national sovereignty and restructure UNMISS operation to align with government priorities. UNMISS has yet to respond to the directive. Mi liŋ kɔn mɛ gua̱a̱th ɛmɛ, mi ca lat ɛ kɛn i̱ ti wut ɛmɛ ɛ foreign minister. Kɛ jɛ wä ran ci kɛ lat kɛ warɛgani kɛn kɛ gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ. Ku tëë warɛgani kɛn kɛ gɔ̱r kɛn warɛgani tɔ̱ cik ruac thi̱n ɛn ɣöö ca order mëë ca ji̱ thop. Order ca thop ɛ ɣöö go̱r kɛn ɛn ɣöö ba UNMISS ba jɛ dhil gɛk, kiɛ ba kuak diaal kɔn thi̱n ba kɛ gɛk. So you can read it from here. Nɛmɛni jɛn letter dan ci kɛn ɛ gɔ̱r, mi ba liŋ ɛn ɣöö diaal diɛ jɛ ram mi go̱o̱r dee rɛ ŋa̱c ɛn ɣöö order ca thop gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ɣöö dee UNMISS dee jɛ dhil gäk kɛ ta̱a̱ rɛny kɛ lat kɛ jɛ mɛn mi ci kumɛ cɛ kɔn nyuur rɛy wec kä South Sudan la kumɛ Kiir Mayardit. Kɛn jɛ min ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ kɛn mi tuɔɔk ɛn ɣöö bi kumɛ bɛ UNMISS bɛ jɛ gɛk. Mi cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ca UNMISS gɛk, which mean that tëëkɛ mi tuɔɔk ɛn ɣöö ɛmɔ. Either they are planning ɛn ɣöö bi kɛn ko̱r bi kɛn ɛ tok kiɛ tëë mi dɔ̱diɛn mi lɛ rɔɔdɛ kɛ ɣöö ca riɛn nhiali cakɛ dee ka̱p cuɔ̱ŋ rɛy wec, kä ca kɔn humanitarian cakɛ dee, humanitarian access cakɛ dee gɛk. Ŋäc kɔn ɛ mission mɔni. Kɛn mi tuɔɔk ɛn ɣöö ba UNMISS ba jɛ gɛk, and then kä ba lar ɛn ɣöö nɛmɛ yɛ mi gɔaa cɛ dee tuɔɔk. Which mean that there's something they are planning ɛn kumɛ Kiir Mayardit. A jɛ naan tuɔɔk ɛ tämɛ. So ɛn order ɛmɛ mi ca thop ɛn ɣöö ba UNMISS ba jɛ gɛk, ba riɛn nhiali kɛn diaal ba kɛ grounded. So nyuɔth jɛ ɛn ɣöö there's something behind there. Wä kic kɔn mi naan tuɔɔk thi̱n. But remember, UN ci kɛn order ci kɛn ɛ thop ɛn ɣöö tëëkɛ mi tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan mi ce̱tkɛ ko̱r mi bëë, which mean that ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö tëë ri la̱t kɛ rɔ̱diɛn kɔn kumɛ cɛ order rialikä. Ci kɔn liŋ mindan kä duŋ di̱t mi diaal ci kɛn kɔn jiök ni ɣöö nɛnɛ Kiir cɛ jiɛɛn, cɛ jiɛɛn kɛ ciɛ man cok kɛ 20, ci rɔ̱diɛn ɣöö cɛ rɛy wec kä South Sudan. Ka kä Dubai. Ɛn Dubai bä ka̱n lɛ lat ni wä gua̱a̱th ni cɛ jac ɛ ko̱ mi cɛ ran cop by the way la jiath thor ji̱ ko̱ ji̱n kuäär mi di ba ŋa̱c ni wä ŋa̱k kɛ cop. But Kiir ja̱a̱ni. So ni mɔ jɛn ku suspicious kuɔl ben kɛ jɛ mɔni. So ɛ rɛy gua̱a̱th ɛmɛ, mi liŋ kɔn ɛmɛ, bi kɔn tekɛ ŋäc ko̱ ɛn kumɛ tämɛ ci ciaŋdan tekɛ jɛ cɛ bɛc kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ci kɔn liŋ ni wä Bor ca declaration ca jɛ lat. Ɛn ɣöö thilɛ ram mi go̱o̱r kɛn ɣöö bi jäl kɛ mac. Ɛ nyɔk, mɛn dɔ̱diɛn go̱o̱r ɛ nyuak yɛ kɛl gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ruɔ̱ny mi ca lat, ɛ wut cɔal kɛ mɛ, Nhial Dɛŋ Nhial. Nɛmɛ ɛ new report kä Nhial Dɛŋ Nhial, mi dee yɛn ɛ liŋ ɛ gua̱a̱ ko̱ tëëkɛ report mi cɛ lat. Ɛ report ɛ ben ɛ nyɔm ɛ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ jɔw mi cɛ lat mi cɛ kuɛn na. Jɔw ɛmɔ cɛ kuɛn kä BBC, gua̱a̱th ɛ dan cɛ ruac thi̱n. Ci Nhial Dɛŋ Nhial tëë mi cɛ lat ɛnɔnɔ, wut ɛmɛ jɛ Nhial Dɛŋ Nhial gua̱a̱th ɛmɛ. Nhial Dɛŋ Nhial cɛ jɔw cɛ jɛ lat. Gua̱a̱th ɛ dan thik kɛ jɛ thi̱n. Cɛ lat ɛ wä nɛnɛ mi ci kumɛ Kiir Mayardit, cɛ bi go̱r ɛnɔ jɛn bɛ mal bɛ jɛ nhɔk. Ɛ jɛn ɛ bɛ kur bɛ jɛ tuɔk. Ɛ jɛn ɛ tuɔk ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö jɛn ca jɛ label ɛnɔ jɛn ɛ rebel kiɛ ca go̱r ɛnɔ jɛn ɛ ram mi mɔ mi ci thia̱a̱c kä kum Kiir Mayardit ɛnɔ cu cɔal kɛ Puɔl Nyaŋ cɛ ruac thi̱n kä ci Dɛŋ Diaal ci ruac thi̱n ɛn ɣöö Nhial Dɛŋ Nhial jɛn cɛ ka̱c raar kɛ kui̱c ɛmɔ. Ɛn ɛ duɔth ɛ wa jiök ɛmɔ mar kɛ Nhial Dɛŋ Nhial ɛ ba jɛ dhil yɛn kiɛ ba jɛ kɛp. Ɛ jɛn ta̱a̱ da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ ruac kɔnɛ. Mi mɔnɛ mɛ bi kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ca jɛ declare already. A jɛn mi lar kumɛ UN ɛn ɣöö wec kä South Sudan cɛ tekɛ riɛk. Nhial Dɛŋ Nhial cɛ ruac kä BBC kä ca information kä diaal ca kɛ lat. Ɛn ɣöö jɛn cɛ declare ɛn ɣöö nɛnɛ mi wee ti ci Kiir Mayardit cɛ mal cɛ jɛ nhɔk. Mi wee ti cɛ jɛ go̱r ɛn ɣöö bi mal bɛ rɛy wec kä South Sudan. A jɛn bɛ ko̱r bɛ jɛ tok. So remember, ko̱r mi tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan, a jɛn ɣöö jɛn ca lat ɛn ɣöö derɛ la full scale war. Mi ma ca go̱r kumɛ South Sudan ɣöö derɛ tuɔɔk. Nɛy bi cuc kɛ ŋa̱ni run kɛ civilian ni. Nɛy bi cuc kɛ ŋa̱ni run kɛ nɛy kɔn in thil duɔ̱ɔ̱r tin thil kuak. You know, a kɔn kumɛ Kiir Mayardit cɛ rɔɔdɛ lath kä Uganda, Uganda People Defense Force. Mi ma dee jiök ni wä nɛnɛ, Uganda People Defense Force jiök jɛ pan kɛ jɛ ci kɛn order ci kɛn thop ni wä kɛn dee diɛn. You know, kä dhɔr cɔal kɛ Kajo Keji, go̱r kɛ nɔ bi kɛn withdraw thi̱n. A nyɛ Uganda People Defense Force cikɛ kɔk mɛc kä wec in cɔal kɛ Russia. So right now, ji̱ Uganda ti kɛn kɛ rɛ jiɛn rɛ diɛn mi tekɛ kɛ. Mi ma ci kɛn bi lɛ car duŋ South Sudan a tuɔkɛni. They have their own problem. Bi ku kɛn a face ɛ wi̱i̱ kä Uganda. Ŋäc kɔn a wä kɛn kä election bä. So alas, East Africa kɛɛliw ca jɛ rɔk. Ɛ cieŋ ti bɛc bɛc ɛn tämɛ. Kua̱rkiɛn tin kɔn ɛ ruac kɛn a ci ka dictator kiɛ ca duɔ̱m mi gɔaa ca jɛ lätdɛ kɛn. So mi nɔŋ kɔn kodi South Sudan tëë rɛy kɛn tämɛ. Mi tëë ca jɛ rialikä gɔaa bi ko̱r bɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ mi lo̱c rɔɔdɛ, especially ɛn tämɛ right now dee ca naŋ rɛy wec Bor ɛ wa Red Belt group ɛ wa kɛ disarm ɛ wa gikɛ jɛn wä bɛ tëë ko̱n di̱i̱n bi tuɔɔk thi̱n. Okay, a mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ. Ko ca dee ca jɛ jak, kɛn kɔn mi ŋa̱c ɛn gua̱a̱n wä what will happen. You know, but banɛ jɛ live ɛn walɛ kɛnɛ run mi dee jɛ la thok bi kɛn gua̱thdan ti ja̱ŋ ti kɛ thi̱n bi kɛn mɛ kiɛ bi kɛn kɛ wä kɛp kiɛ bi kɛn ɛ päl. So nɛ mɛni ɛ mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ mi kɛn kɔn ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö mi bi rɔɔdɛ lat, but ca lɛ di ɣöö ca helicopter ca kɛ direct ɛn thok mi a lo̱ bi kɛn i̱ tin kɔn tin la rebel group bi kɛn mɛ kiɛn bi kɛn kɛ kɛp kɛ duɔ̱p da̱a̱n bi kɛn kɛp kɛ jɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ jɛn da̱a̱n ɛ go̱o̱r ɛn ɣöö dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n, bä lɛ nyɔk ɛ luny jɔk, kɛ lɛr tin kɔ̱kiɛn kɔn in cä ba̱ny jɔɔr, ni, bia tekɛ mal.